thapelo ga o inetse mo thapelong ga o se tsene Jesu Kriste morago o tsena ka mmagwe Mme Maria ga gona sepe se se go kgwabang marapo le bolwetse leng ga di ka ke tsa go kgabana le lerato le la Morena wa rona o ineela hela yalo o nna hela o ntse o tshwere hela yalo ke re ba bangwe gongwe ba re a re kgothatsegeng re itse gone gore pholo dipedi go na le pholo ya selehatshe go na le pholo ya selegodimo re rapetse re kopile pholo mme modimo o neile modimo o tsere ke ka moo re leng tlogolo re leng ha go tlisa matshediso mo lapeng re utlwile ka lesola ga Mme Boi mo bekeng e hitileng re le mo dithapelong tse di tseneletseng mme seo ne re se tsaya gone gore se supa jone boineelo ja ga Mme Boi gore a tle go tlhokagala ga re mo tseneletse mo dithapelong ga re mo kopela hela yaka re tshwanetse go dira re le bo mme ba ga Maria mme ke gone ka moo ke reng botsadi mo lapeng phuthego ka karetso ba boithalo jo bo senang selabe ja ga Mme Maria go motsegang le go motsegileng ruri a moya wa ga Mme Boi go robale ka kagiso Roma e kgaogantswe ka dikarolo tse pedi re na le mo go teng Diocese of Gaborone e le dibete go ya ka kwa re be re nna le Diocese of Francistown e le dibete go tla ka kwano ka jalo jaaka le bona re tseneletse mo kgaolong ya Diocese of Francistown mme ke rata ke tsaya sebaka se go ba leboga go leboga St Gabriel St Bakita gore e be le re amogetse le be le re tshwarela tirelo re leboga hela thata Immaculate a rategang gore ke tshwanela gore re tshele hela yana re dirisana a go ba kwa Morena Jesu Kriste ba taoleng go nnile le kopo botsadi mme ke kopo ya ko Mme Boi a neng a isa di-donation teng ko Newtown Primary School ke ta moga metsotso e le mebedi hela gore a tla bue sa se buang pele ga go tla mokhanselara le kgosi moemedi wa Newtown Primary School o tla kopile gore a fie metsotso e mebedi iporata ka kwana Atlonga bona ke dumedisa ka Jesu bolokane ke bidwa Neo Nthebolanke ha ke emetse barutabana batsadi le bana ba Newtown Primary ke tla nna mokhutswana ka setse go buile go tla go rurihatsa le go leboga lelapa la ga Boineelo gore bone ba mogolola go dira le sekolo sa Newtown Primary School ba ga itshwaro la thegetso Boineelo re simolotse go mo itse ka 2020 ka mogala a romile mmagwe gore o eletsa gore a simolole go dira le sekolo sa Newtown a se thuse ka tsotlhe tse re di tlhokang well di-primary school di fundiwa ke local government ke ra gore motho o ka botsa gore Boineelo o na a taba dira eng o simolotse ka 2020 e le gore ke motho yo eletsang gore ha 10 ngwaga le ngwaga modimo ntse mo okeletsa malatsi o tla leka go itumela le mastanet 1 so e ne re birthday ya gagwe e rile ka di-2020 a romela tsotlhe tse ne di tlhokagala tse di tseng gore a di dira ga o 10 mastanet 1 a ngwaga wa 2020
bana ba amogela cake di-drinki tsotlhele tse di tlhokagalang ba itumela le ausi Bui ba sa mo itse re ba bolelela hela ka nako e ona se kgone go tla go nna le bone mme re bua hela ka mogala e be re ka 2021 ke tshwenyega gore a mme re tla nna re amogela hela mo go Bui re sa ngone ka matlho ka lesego e be ka nako eo ka 21 ke le go Gaborone a nteletsa be ke mora ke re Bui mme ke mo Gaborone ga IGM a re rulaganya re kopane mme ra kopana ke kopana le Bui le gore ke ipolelela gore ha re kopanang teng ke mo deitile ha se tse bile tswa no go diragala ene santse ke le bitse ke bua le mogala Bui a ba setsa duetse bile ga ke re a re nyama das ga go ka ke ga diragala gore e nna wena o leng gore o ka duela sene re setša gore ke batla go supa gore Bui ba gaetso lerato la gagwe ne kuta malome a re Bui o na mo rata go gaisa Bui o na rata bana ba Newtown go gaisa ba botlhe se neng se nkama Bui o na le bana ba ga ba tsene go Newtown dikuko tsa gagwe ga di sele sepe go Newtown a ka re seta go sekolong dimtsa tsa gagwe ga di sele marapa a Newtown but o na re direla ha re ra thaelwa ke dibuka re itse gore tshwanetse gore go tswa tšheke ko go Bui o na sa rate gore bolwetse jo o na le mo go jone ko gore mama nna bue gore ga tsoga so mama o na bua le rona ka gore sebetsa nna be re itse gore seemo sa ga Bui go Gaborone sentse ya o na sa rate la bohelo ga re tshwere prize giving ha ne re sa solegela go thelile kana sa le re simolola le ene go 2021 Bui o na donatela dithopatshiba tsa rona o itse gore ne ra lebana le mothusi ya me re a re buse phaseleng Bui ya re direlang bana ba ba dirileng sente bao madi ao ke a ntshitse hela ka ke dumalane le bona mme ke batla go ema ha ke leboga batsadi ba bana ba ba tsenang go Newtown e na re last year re ba le kodisa gore Bui is down ba ne ba re ga re ka ke ra thola re ntse re bereka go tsaya hela mo go Bui a re lathele mapulanyana go thoka madi a reke difrutsinyana a rena re mme batsadi ba ne ba dira hela mo go tona tota ra romela sethunya ra romela le one madi a gore a reke difruits Bui ba gaetsho o na le lorato gore re lathegetswe mo go kalokalo mme ga re lele yaka batho ba ba senang tumelo o dirile ke a leboga Newtown Primary School mo nakong ya gompieno ke tla bitsa mokhanselara go be go latela kgosi heatwave e tloga e re tshwara re ka mo nakong ba se gore ka Bane bantusa
a re tsamaisa lenaneo babadi ba melaetsa ba latele. Ke itumetse Mokalane go itse yona mo tshola pheko ka mogela mokgadi thato ba boletse a re tsamayang ka kwa ba la melaetsa. You will get better very soon, and I hope you do kiss from your child and uncle. I love you. Kiss to my mom, which I love so much. I love you, Boineelo. God is with you every night and day. Sepela 363 mo Serowe. Ruri le nkgapile pele. Le bana ba ga ngwana a gago from Boramatoro. Goodbyes are not the end. They simply mean we will miss you until we laugh again. Rest in heavens, glory our dearest we. You will always remain in our hearts. From Steve, FNB Executive and FDB staff. Ke a le dumedisa Phutego. Ra bala ka kagiso bui. Ke leboga Modimo go ba a kile ke leboga Modimo go ba a kile gore a tima mo botshelong. O rutile go le gontsi ka lorato le lekalo. Ke go robatsa ka sefula sa ke na le modisa ntudu. Dear Mama, we love you. You have been a good mother to us. You showed us love. You took care of us, and we always loved you for that. We saw you sick and took care of you. Yes, we wish we could love you forever, but we had to rest. Rest in peace, Mom, Rati, Catherine, and Nab. Rabana kakariso ngwanaka ke go kile o bobola mme jaanong mo bone boikhutso mo dithapeng tse o le mo go tsone. Ke tla sala ke tlhokometse bo ngwanake ke a go rata ngwanaka mme ke tla tswelela ke ntse ke go rata ke go robatsa ka sefela sa December 23 from Mama. Re go robatsa ka sefela 36 UCCSA from Newtown Primary batsadi barutabana le bana. I love you, Mommy. You are the best mom I've ever seen.
I pray you get better soon. God, Mary, and Joseph will always be with you, no matter what. I hope you get better. Everybody support, and I support you with my whole heart, from God to Mom. Bui, words elude us. We had so much hope for you. Our selfish women selves still wanted you to stay around a little longer. We never knew how hard and painful it must have been on you. We imagined it. It is only now we realize it is tough, or we wouldn't be gone. We are heartbroken. But now you are in a better and more peaceful place. We miss you already, darling angel. Rest in peace, pretty girl. Lots of love. CCIB Recovery Team. Bui, may your beautiful soul rest in paradise. May our prayers help guide you on your journey to our Creator. To the family, may our Lord give you strength during this difficult time. Love, charity, support our info. Bui, you remain one of the strongest people we know. You weathered everything life threw at you with such bravery. You almost seemed invisible. You have touched our lives in so many different ways, and you leave such a void. Your memories will live with us for eternity. Rest in peace, our hero. Love, colleagues, credit. To the Mokalane family, please know that we are praying for your peace and comfort. For death is no more than a turning of us over from time to infinity. When you lose someone you love, you gain an angel in you. Blessed are those who mourn, for they shall be comforted. They shall be comforted. Matthew 5, verse 4. Sally speaks. Dear Auntie Boineelo, French aunt, I want to take this point in time to thank you for everything that you've done for me. And I do really appreciate so much for being there for me through thick and thin. I know that I'll never be able to see you again, but the moments we had will not be forgotten. My love for you cannot be described by words. Just know that you will forever be loved, rich aunt. Fly high with angels to America. Your dearest niece, Annie. Those we love don't go away. They walk beside us every day. Time may heal our broken hearts, but memories will last forever. The tears flow because we miss you so much. The heart aches because the pain is so deep, but you'll always be with us in our thoughts and prayers. In our hearts forever, in our memories. Rest in peace, our dear fight. The Fighter Support Club. Mrs. Mokalane, Bana le Balistic. It may seem there is no hope and bloom covers that they live in the days. Keep the faith and slowly but steadily time will change. There will be a promise of a better and brighter tomorrow. And sunlight will unveil the darkness of the sky. With sympathy from Branch Rakol. Re bala ka kagisong tsala, o re lathile ruri ka lorato la gago le lekalo. Re tla tlhola re agisangwa ke mang fa re na le tlhoka kutlwisisanya ruri. A modimo a tshwere le mowa gago wa lorato gore gare ga rona ntle la o blika. I cannot believe that today I have to watch your coffin being lowered down your grave. My heart burns with sorrow, and tears cannot stop running down my face. When I close my eyes, all I can picture is your smile that made everything better. A smile that made our memories unforgettable. A smile that will forever remain in our hearts. Bui, my lovely cousin, rest wherever you are, knowing well that we will never stop loving you, and we will never stop
embracing you and your good works. Fly with angels, rich auntie. Ke mo tsamaisa ka sefela sa ke na le modisa ke tla be ke tlhoka from Monyana Motshegare and his family. Someone who is special as you deserve lots of hug and kisses too. Thank you, Boineelo, for being a friend who turned to be a sister in some ways. I will always love you, my sister. Thank you, Leo Senabe Serowe, for introducing me to a beautiful song. Your big sister, Wapula Pule Matambane, aka Corporate Bush Cherry, as you called me. Rest in peace, boy. Our sweet and lovely sis Boineelo, God took you in his lovely arms. We shall sorely miss you, but we are comforted in knowing that you are resting in God's care. For the Mokalane family, we feel your loss. May the good Lord comfort you all. It is well. Rest in peace, sis Bui. We love you from Dr. Zulubani and Reverend Bishop Center. Our dearest Boineelo, may our immaculate Mother Mary guide you to the doors of heaven. You will meet our Creator and have your eternal peace. The Roma 12 from Dimpo Lesego, Serapelo Tepo, Julia Katlego, Nikki, Seromotso, Tandiwe, Kineile, and one. Our dear Tigon, thank you for the beautiful memories, your beautiful heart, your loud laugh, and your presence was felt whenever you entered a room. We mostly miss your diva tendencies. You fought a good fight. Rest our friend, Dobbs, Cabo, Pono, Lebo, Cabello, Big. May your beautiful soul rest in paradise. May our prayers help guide you and your journey to our Creator. To the family, may our Lord give you strength during this difficult time. Love, charity, support, and truth. Thank you, Badi Tuya. Hoha, Bagaisu, Kana Ralamathat. Answer Lahiro Nayana, the Kuria to you, Yano, Yetako Power Home, Borre, Bamahako by the Tower of Lee Topo, Lepolio, Leonagala Pomaro, Leonagano. You could have to look at it to you. So it's kind of told develop with Smata. But to be a Saraso. Ground Almahata Navais. But someone was a Habaro. Yame Maratelli Ratacopa Yano Tarupisata Tirumo, Macasi like another Berupisata Tirumo, Mombaruti, the Teresa Havereta Tibais. Say Layana. Get the good on to Ameropa. Akizuraki by Bela Canavito as some say, Dilaka Casadakis. Akoli, Nisiraniana Vere, the Tarinella Baruti, the Tarway here, the Sabiletati.
Thank you. Hare taure ne ala tiro re buseta tiro maruting. Re bela gore lona ba bereki ka ene. Li tshote ono ho gore la go ke ba ta ba tshwara ke si ba go koloi. Ga ke itse gore ga o dua mo bise go nyana batho ba le tsedi pitse. Ba ba wa mo phakela wa ba bona. Di cheke ona le mo go ba tata le khona go ta go tshwara ke si. Thank you. Dear friends, I would like to start by reading the word of God from Revelation chapter 21, verses 2 to 4. I read, "And I saw the holy city, the new Jerusalem, coming down out of heaven from God, prepared and ready, like a bride dressed to meet her husband. I heard a loud voice speaking from the throne. Now God's home is with mankind. He will live with them, and they shall be his people. God himself will be with them, and he will be their God. He will wipe away all tears from their eyes. There will be no more death, no more grief, or crying, or pain. The old things have disappeared." Then the one who sits on the throne said, "And now I make all things new." The word of the Lord. Thanks be to God. Dear friends, when I was sitting down and listening to the tribute or the consolation words from the various people, then my mind took me straight to Gaborone. When I came from Ghana, I stayed in Gaborone for 4 months in Cathedral. So I worked with Father Andrew Mastic. Yes. And Morabi. One day, after Mass, they made an announcement that I am coming to Serowe. So after Mass, I remember this lady, I knew her. She always make her hair like this. Yes, I knew her. She came to me after Mass and she said, "Brother, you are going to my hometown, my village. I will come and see you over there. We'll meet." Hallelujah. Amen. Since then, I never set my eyes on her. Not knowing, she was indirectly telling me that, "Father, you are the one who is going to preside over my Requiem Mass." As I did yesterday. And Father, you are the one who is going to preside over my burial service, as I am doing now. What a world. That is why I took this reading, that the Lord, our God, our Creator, is telling Boineelo Refilwe Mokalane. God is telling her that He has a plan for her. And at the right time, the plan will unfold. For someone to suffer from cancer, we all know it is not easy. And at the age of 39, she is going away. But where is she going to? The book of Revelation, which I read, it says,
I saw a holy city. Our sister is going to a holy city where God himself will be his father, and where God himself will wipe away every tears. Amen. Listen, despite all that she had gone through in life, the cancer sickness, the pain, the sorrows, the tears, you'll be surprised to know that some people still hate her. Some people still were jealous about her. Some people still were gossiping about her. Despite she was going through all these pains. And even close friends. But today, right now, God himself is welcoming her and wiping away all the tears in her face. And she is now living in a place called Holy City in New Jerusalem. Yeah. She believes in God. When Father Andrews called me, he said, Father, one dedicated parishioner, she belonged to Immaculate Conception. She's the one who passed on. And I want you to preside over the burial service. This is the way Father described her. The one who believes in Mother Mary. She's now going to the home of Mother Mary. Boineelo, may your faith lead you to Holy City. Boineelo, may the angels meet you on the way. Boineelo, may you rest in the home of your Creator forever and ever. Amen. Amen. Final commendation. Please, kindly, those who can rise up, let us rise up. With faith in Jesus Christ, we reverently bring the body of our dear sister. Let us pray with confidence to God, who gives life to all things, that he will raise up this mortal body to the perfection and the company of the saints. May God give her a merciful judgment and forgive her all her sins. May Christ, the Good Shepherd, lead her safely home to be at peace with God our Father. And may she be happy forever with all the saints in the presence of eternal King. Amen. Amen. Our response shall be, receive her soul and present her to God the Most High. Receive her soul and present her to God the Most High. Saint of God, come to her aid. Come to meet her, angels of the Lord. Receive her soul and present her to God the Most High. Boineelo, may Christ, who calls you, take you to himself. May angels lead you to Abraham's side. Receive her soul and present her to God the Most High. Give her eternal rest, O God, and may your light shine on her forever. Receive her soul and present her to God the Most High.
Let us pray. Father, into your hands, we commend our sister. We are confident that with all who have died in Christ, she will be raised to life on the last day and live with Christ forever. We thank you for all the blessing you gave her in this life, to show your fatherly care for all of us and the fellowship which is ours with the saints in Jesus Christ. Lord, hear our prayer. Welcome our sister to paradise and help us to comfort each other with the assurance of our faith until we all meet in Christ to be with you and with our sister forever and ever. Amen. Shall we raise up our hand to her, our right hands? Boineelo, may the angels lead you into paradise. Boineelo, may the martyrs come to you to welcome you and take you to the holy city, a new and eternal Jerusalem. Amen. Amen. Thank you. Bagaiso mare nertsweleng me re ta kopa gore ba dikoloi tse ta yo di latela tse re tele re tsele ba ruti ke tsa ka re moruti mmena o ntse bana le koloi ya gago ba bana ke ba le dikoloi gone mme tumelo ame ke gore gore ba nga tsone ha ba sale ba dina maplate tsa tsone ba ta di ba ya ka maemo a tshwanetseng B278 BKR B161 BTU enchai mo angole bese plate maraya B265 BPS B342 BRY B351 BSP B233 AYN B463 ATC di tla tsenya bana le baruti le ba golo hela jalo le ba balwetse ba rona mme ka go rialo ke kope gore ba bereki ka ene ba tsamela ka kwana ba tuo tshwarang case a tamalang gausanyane ha re tere bolokeng nako ba gaetso go mabiteng ba gereki ka ene le bone ba ipankanya ga re tsana kwa ba batla hetang ba tshwara case ba be ba dithunya ke bana ka polo ya dina malome le bo go kwa khoteng khosi le bo go mo lapeng ma nthunyana khosi o sego thatalatso go khoteng re tankane mo lapeng me ra matsue me go mo go marta tsa mantse tare ba kanya re hale re thiba a re tsamela ka kono ba tuo tshwarang kesi a re ipakanya ba gaitso re tere le ke go boloka nako go ya kana ntse go bua ga ka khantsa go thuba dikoloi ha re tsana kwa bangwe te masogana ba shima ba mangala ba le ba emela gone go dikoloi kwa le ba tshwara le ska ba ita re ba nela mapolisi ka jalo ke taba ke rolela mo ba ruting gore re ka eletsa tiro ba bereki le ka tamela na o ka rale mo go re tlo bulang phata go re bulang phata tla khona gore ba khona go tswa sente bonna ka tsa tshwara dithunya ta le tshwara dithunya
sa di dilo ba tla go ba hita ho Morena ke modisa wa me ga nkita ke tlhoka sepe o mphutisa mo mafulong ka matalana le ga ke ralala mo gore go rwa moruti wa loso ga nkita ke tlhoka sepe Sutera burutu wa hedo. Ko bali tera burutu wa hedo ga ibera na kwa.